أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чу аьлла-кх вайга: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхера ма-веззара шу дала а ма лойла, бусулба долуш бен, даиманна массо а хьолехь шаьш делла дӀадовллалц, хӀара дахар денош кхачадаллалц оцу шайн гӀиллакх нисдеш, Далла ма-бохху шайн дахар нисдан гӀерташ лелалаш», боху маьӀна хуьлу-кх цунах, «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون» аьлча. ХӀара РабиӀул-Аввал баттахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехаво вай, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахаранна дийцарш дуьйцу вай, уьш дукхах дерш вайн массарна а хезна ду, уьш дукхах дерш вай массара а деш хила а герга ду, амма Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, Делан Элчан дахаран дийцар а, цкъа вай тӀехула бӀаьрг кхарстийна, цкъа тӀехула хьовса а хьовсина, цунна тӀехула Ӏуьллуш долу маьӀне а хьовсина, юхатотта дийцар дац Делан Элчан дахаран дийцар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчан дахаран дийцар ахь массаза доьшу, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахарах лаьцна ахь массаза ладоьгӀа, хьуна хӀинццалц дага ца деана хила долу хийла маьӀнаш, хийла кӀоргенаш гучуйийла хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, Делан Элчан дахарехь. Дуьххьара адам Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цунах пайхамар винчул тӀаьхьа, дуьххьара Элчан дуьхьал кхетта хила долу адам Хадижат, Дела реза хуьлийла цунна. Оцу Хадижата аьлла хила долу дешнаш массарна а хезна-кх вайна, дуккха а хезна-кх вайна иза: «كلا والله ما يخزيك الله أبدا». ВаллахӀи, чӀагӀо йина-кх Хадижата, оцу заман чохь дуй бууш хилла цара, валлахӀи олий цӀе йоккхуш хилла цара, и бусулба дин тӀедале а, и АллахӀ боху дешнаш лелош хилла цара шайна юкъахь, шайн маттахь Ӏарбоша. «والله ما يخزيك الله أبدا». Делаца дуй бууш а хьуна Дала гӀо болх бийр бац хьуна, Дала хьо сийсазвийр вац хьуна, Дала хьан болх лахахь хуьлуьйтур бац хьуна, Дала хьан болх божор бац хьуна, аьлла-кх Хадижата. ХӀунда? Юха Элчан гӀиллакхаш дагардина цо: «إنك لتصل الرحم», гергарлонаш лелош ву хьо. Гергарлонаш лелош ву хьо, хьайна дуьхьал хьан ца лелочуьнций гергарлонаш хада ца деш, гергарлонаш дендеш ву хьо, я РасулаллахӀ. «وتصدق الحديث», бакъдерг олуш ву хьо. Хьайна мел и зене доьрзур далахь, бакъдерг дӀаолуш ву хьо. «وتحمل الكل», гӀаддайна хилла волу стаг хьайна тӀелоцуш ву хьо. «وتكسب المعدوم», карахь хӀумма а йоцуш, цхьа къен висина хилла волу стаг и шен аьттонах кхиош ву хьо. «وتقري الضيف», хьаша-да хьошалла лелош ву хьо. «وتعين على نوائب الحق», дуьне дахаро цхьа хало тӀе а хӀоьттина, цхьа дуьнено гатвина хилла волу стаг, оцунна гӀо-накъосталла деш ву хьо. Цунна юххе хӀотта накъост ву хьо, цуьнца бала бекъа доттагӀа ву хьо, цунна хьекъал оьшуш далахь хьекъале да ву хьо, хьуна Дала гӀо болх бийр бац хьуна аьлла, и дешнаш аьлла-кх Хадижата, Дела реза хуьлийла цунна. Уьш вайна мел дукха хезна и дуьйцуш. Амма вай ойла йича, Хадижат, Дела реза хуьлийла цунна, и дешнаш олучу хенахь цо вуьйцуш верг Мухьаммад РасулуллахӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакх ду цо дийцинарг, или Мухьаммад бин ӀабдиллахӀ гӀиллакх ду цо дийцинарг. Хадижат, Дела реза хуьлийла цунна, и дешнаш цо олучу хенахь, хатамул анбияи вал мурсалин ву аьлла, пайхамарийн гӀиллакхаш дацара цо дийцинарг. ХӀинццалц 40 шарахь шайна юкъахь ваьхна хилла волу ӀабдуллахӀ кӀант Мухьаммад гӀиллакх ду-кх Хадижата цунна хьахийнарг. ХӀинццалц шена цунах гучудаьлла хилла долу, хӀинццалц цунна хилла долу гӀиллакхаш дийцина-кх цо. Дала цунах пайхамар вале хьалха дуьйна дӀа оьццул гӀиллакхаш долуш хилла-кх Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Дала Къуръан чохь и хьахочу хенахь, Дала Къуръан чохь Делан Элча хасточу хенахь, Дала ца аьлла цуьнга: «Я Мухьаммад, хьо уггаре а хьекъал долуш стаг ву хьо», ца аьлла, уггар хьекъал долуш стаг и хиллашехь. «Хьо уггар дог майра стаг ву», ца аьлла, уггар дог майра, уггар майралла чӀогӀа йолуш стаг и хиллашехь. Уггар маттан говзалла йолуш стаг ву хьо ца аьлла Дала, и أفصح العرب, Ӏарбоша юкъахь уггар чӀогӀа матта говзалла йолуш Делан элча хиллашехь. Уггар гӀора долуш стаг ву хьо ца аьлла цунна, адамех 30 стагехь долччул гӀола Делан элчан, Делан салам хуьлда цунна, цуьнгахь хиллашехь, асхьабаша олуш хилла-кх: «كنا نتحدث أنه أعطي قوة 30 رجلا». Оха алар, тхуна юкъахь дийцар, тхуна юкъахь хууш дар, асхьабаша боху иза, 30 стагехь долу гӀора долуш хилла Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И гӀора долуш волушехь хьо уггар гӀола долуш стаг ву ца аьлла, Дала Къуръан чу хьахочу хенахь: «وإنك لعلى خلق عظيم», ма сийлахь долчу гӀиллакхехь ву хьо, я Расулаллах, аьлла хьахийна-кх Дала Къуръан чохь. Оцо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, оцо вайна тидам тӀебахийта безаш долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, Далла гергахь, Делан терзан тӀехь вайгахь уггар мехала долу хӀума, вай уггар чӀогӀа вайгахь нисдан дезаш долу хӀума, гӀиллакх вай нисдан гӀертар ду-кх. Вай делла дӀадовллалц, «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون» бохург, вай делла дӀадовллалц и шен гӀиллакх нисдеш, шегахь шогалла елахь, и кӀадде гӀерташ, шегахь цхьа вон гӀиллакх делахь, и нисдан гӀерташ, шен велла дӀаваллалц къахьега дезаш вай декхар ду-кх иза, хӀунда аьлча гӀиллакх уггар мехала долу дела, гӀиллакх уггар деза долу дела, «وإنك لعلى خلق عظيم» боху Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вогӀу заман чохь, Дала цунах пайхамар вина и ваийта заман чохь, Делан элча гучувалале йолу и зама, уггаре а чӀогӀа хӀокху дуьнен тӀехь массо а маьӀӀехь зулам чӀогӀа лакхадаьлла хан хилла иза. Зулам чӀогӀа даьржина зама хилла иза. Аьрха зама хилла иза, чӀогӀа луьра зама, вон зама яра иза. Оцу заман чохь Ӏарбош юкъахь, тӀаккха массарна а юкъахь лайш хилла, элий хилла, оцу Ӏарбош юкъахь муьлхха а цхьа гӀора доцуш волу стаг тухий, катухий хьалоций, и йийсаре а вой, и базара а воккхий, вахка а вухкий, цунах лай веш, и вахка а вухкуш, эца а оьцуш, иштта хьал хилла оцу Ӏарбош юкъахь. Кхиболчу меттехь хилла иза, Ӏарбош юкъахь хилла иза хьал. Иштта оцу заман чохь Зайд бин Хьарисат бохуш, вукху элчан сахьаби, Дела реза хуьлийла цунна, 8 шо долчу хенахь, цунна 8 шо долчу хенахь, ненан карара озийна хьа а ваьккхина, оцу цхьа наха, цхьа зуламхоша хьа а ваьккхина, тоьхна цунах лай вина, базарахь воьхкина хилла иза, Зайд бин Хьарисат бохуш волу иза. 8 шо долчу хенахь. И тоьхна вахка а воьхкина, тӀаккха и эццага вай Хадижат, вай бусулбанех нана йолу Хадижатан вешин кӀант Хьаким бин Хьизам бохучо эцна хилла иза, оцу Хьаким бин Хьизамас эцча, оцу шен дейишина совгӀатана велла хилла цо иза. ТӀаккха Хадижат, Дела реза хуьлийла цунна, пайхамар ялийначул тӀаьхьа Хадижата и кӀант Мухьаммадан, Делан салам хуьлда, Делан элчанна совгӀатана велла хилла-кх цо иза. Иштта тӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцунна хьалха хьалакхуьуш хилла иза. Делан элчано чӀогӀа къинхетамца, ша шен беран тӀедуьллур доцуш долу хӀума тӀе а ца дуьллуша, хьо лай хилла ву бохуш лелош ца хилла иза, дукха паргӀат, дукха хаза, дукха ирсе дахар хилла-кх цуьнан Делан элчан хӀусамехь хуьлуш. Амма и цунна мел чӀогӀа хаза дахар хиллехь, мел чӀогӀа паргӀат дахар хиллехь, оцу Зайд бин Хьарисат дехой амма, де-буьйса доцуш и лоьхуш хилла, уьш балехь хилла, назманаш олуш дийцина ду-кх иза: «Дийна ву те тхан Зайд, ма дукха вилхи со Зайдан тӀехь, я дийна ву те ас дог даха, сан цунах дог да, я велла те ас цунах дог дилла», бохуш, дас байташ олуш дуккха лоьхуш хилла иза, амма цунах хӀун хилла хууш ца хилла царна. ТӀаккха оцу заман чохь оцу Зайд бин Хьарисат дехойх болу цхьа нах Макка баьхкинчу хенахь, церан бӀаьрг кхийтара оцу Зайд бин Хьарисатех. И ган ма гина, вевзина-кх царна, делахь хӀара шайн тайпана, оцу Хьарисат бохучун вайна хилла волу кӀант ма ву хӀара-м аьлла, и шайна вевзича, и стенгахь ву хьийсина, и муьлхачу хӀусамехь ву хьийсина, Мухьаммад бин Ӏабдуллах хӀусамехь ву-кх хӀара аьлла, и хаа а хиъна, уьш цӀа бахара боху. ЦӀа баханчул тӀаьхьа оцу дега Хьарисате аьлла цара: «ХӀай Хьарисат, и хьан кӀант Зайда оцу Мухьаммад бин Ӏабдуллах бохучу хӀусамехь ву хьуна, и оцу Маккахь иштта оцу меттехь ву хьуна, циге волахь», аьлла. ТӀаккха Хьарисат дукха сихонца шен ваша юххе а ваьккхина, оцу Макка а веана, дукха сиха и пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀусам стенгахь ю карийна цунна, тӀе а вахана, дукха чӀогӀа хьаставелира иза: «يا ابن عبد المطلب، يا ابن هاشم، يا ابن سيد قومه», хӀай ХӀашим тӀаьхьенах верг, хӀай Ӏабдул-МуттӀалиб тӀаьхьенах верг, хӀай шайн къомалахь уггаре элий хилла болчеран тӀаьхьенах верг бохуш, чӀогӀа хьаставелла къамел дира цо пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха пайхамар цуьнга ладоьгӀуш Ӏаш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха элира цо: «فامنن علينا, тхуна дика болх бахьара ахь, тхуна комаьршо яхьара ахьа, тхан кӀант ву хӀокху шуьгахьа лай, тхан кӀант ву, и дӀахецахьара ахь. Оцунна, цунах догӀуш долу и мах лур бара оха, цунах богӀуш болу мах лур бара оха, и мах хьаэцарехь, и мах хьаэцарехьа, къинхетам бахьара ахь тхох, дика болх бахьара ахь», аьлла, хьаставелира боху иза. ТӀаккха и Ӏеламнаха боху, и хьаст хӀунда велла те аьлча, оццул чӀогӀа и хьаст велла тӀе хӀунда вахана хьуна аьлча, цхьаболчу нехан Ӏадатехь ду-кх, нахана цхьа хӀума езий хиъча, хӀуъа дина и цунна безам баханий, и шегара оьцур юй хиъча, оцу хӀуманна мах хьалабоккхуш Ӏедал ду-кх цхьаболчу нехан. Иштта и шайна и кӀант везий хиъча, оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна мах цунна лакхара ца баккхийта, дика болх бахьара ахь и мах хьаэцарехь аьлла, иштта хьаст белла бахана уьш. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, уьш бистхила бевлча, мила ву аша вуьйцург аьлла. Мила ву аша вуьйцург аьлча, Зайд бин Хьарисат ву оха вуьйцуш верг аьлча, пайхамар элара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша цул хазнарг, цул диканиг кховдадо-кх шуьга аьлла. Вай хӀинца и кӀант хьакхойкхур ву, вай цуьнга харжам бойтур бу. Нагахь санна цо шуьций дӀаваха лаьа шена олий, цхьа а цунна дуьхьал хӀума хьа а ца оьцуш, ша иза дӀавахийта маьрша вуьтур ву шуна. Амма нагахь санна шеций, нагахь санна цунна саца лаахь, тӀаккха хӀан-хӀа, луушехь, ца луушехь, и чуьра ара а тоьттур вац ша, элара боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и Зайд бин Хьарисат хьакхайкхара. Зайд бин Хьарисат чувелара. ТӀаккха вацара Зайд бин Хьарисат цхьа лай санна охьа а оллавелла, цхьа бӀаьргаш гӀайгӀане а болуш, цхьа сий доцуш дестечо чехош йолу цхьа бо бер санна, иштта оллавелла вацара Зайд бин Хьарисат. Шен цӀахь волуш санна, корта айъина, бӀаьргахь самукъа долуш, шен цӀахь волуш санна, ирсе а волуш кӀант чувелара. Пайхамар элара цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا زيد، أتعرف من هؤلاء؟ ХӀорш бойзий хьуна?» — аьлла хаьттара цо. Зайдас элара: «Бойза шена, хӀара шен да ву, хӀара шен деваша ву-кх», — элара цо. ТӀаккха пайхамар элара, Делан салам хуьлда цунна: «Хьуна уьш бойза, хьуна ша войза. ХӀинца нагахь санна хьайна лаахь хӀорш харжа а харжий, хӀокхаьрций дӀагӀо, маьрша бу хьуна некъ, ша сеца а вер вац хьо, хӀумма а дац хьуна. Нагахь санна шеца Ӏа лаахь, шеца Ӏан меттиг ю хьуна, шен гӀиллакх хьуна хууш ду», — аьлча, Зайд бин Хьарисат, Дела реза хилийла цунна: «ما أنا بالذي أختار عليك أحدا», — элара боху цо. ХӀара и хьадис дуьйцучу меттигашкахь цхьана а меттехь суна бӀаьрг кхетта бац, и Зайд бин Хьарисат бохучо шега и хаттар делча, хаза нехан санна чӀогӀа хаттар ма ду иза, хаза нехан санна доккха хаттар ма ду иза. ХӀара жима бархӀ шо долуш дуьйна дӀа шайн дех-ненах хадийна волу хӀара кӀант, бахка а баьхкина, да, деваша дӀа а хӀоьттина, хӀокхаьрца дӀавоьду хьо, я хьайна хӀокху меттехь мел балахь хийра мохк бу иза, хийра нах бу хьуна уьш, хӀокхаьрций соц хьо, я хьайн дайхошций дӀавоьду хьо аьлла шега хаттар делча, валлахӀи, цхьана а жайнахь, цхьана а меттехь я цхьана а Ӏеламстага дуьйцуш ма ца хезна суна, Зайд бин Хьарисата ойлане вуьйжара, Зайд бин Хьарисат шеконе вуьйжара, цуьнан бӀаьрга чохь цхьа жимма шина даггара цхьа шалхало хаа ялар, я и соцунах хилар аьлла цхьана меттехь деана дац. Массо а меттехь бохуш дерг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, хьайна лаахь саца, хьайна лаахь харжа аьллачу хенахь, «ما أنا بالذي أختار عليك أحدا», аьлла-кх, хьо витина цхьаллигора цхьаъ хоржур волуш вац ша, хьо шен ден метта а ву шена, девешин меттана а ву шена, дехошин меттана а ву шена, элара боху Зайд бин Хьарисат. ТӀаккха цо и къамел дича, деваша цецваьлла, да цецваьлла, цара элара: «ويحك يا زيد, декъаза ма вала хьо, Зайд, أتختار العبودية, лай хила, кхидӀа лай хила, хьайн дахар чекхдаккха лууш ву хьо, хьайн дехошций, хьайн цӀийнан нахций хаза элий волуш паргӀат ваха ца лаьа хьуна, лай хила ваха лаьа хьуна?» аьлчи, Зайд бин Хьарисас элара: «ХӀара Ӏадда а витина, цхьана метте ша гӀур волуш вац, хӀокхо шена дукха хаза гӀиллакх гайтина шена», аьлла. Иштта сецар боху и Зайд бин Хьарисат. ТӀаккха цо оццул и аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу заман чохь даьржина хилла и гӀуллакх, цигахь болу нах теш хӀиттош, хӀокхул тӀаьхьа дуьйна дӀа хӀара Зайд шен кӀант ву шуна аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀара велча хӀокхунгара ирс аса а оьцур ду шуна, со велча соьгара ирс хӀокхо а оьцур ду шуна аьлла, оцу нахана юкъахь иштта и кхайкхам бира боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха цуьнан да, деваша, и шайн кӀант ирсе хилчхьана, цунна и мигчхьана, юкъахь некъ маьрша бу, муьлххачу хенахь ваха а ван йиш ю аьлла, и шиъ дӀавахара боху. ХӀара дийцар вайна хезна-кх, массарна а хезна хир ду хӀара, амма вай тидам тӀебахийта безаш долу хӀун ду хьуна аьлча, вай ойла йича, тамашийна хӀума ду хьуна аьлча, хӀара дийцар хуьлучу заман чохь Делан элча вацара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Дала ваийтина пайхамар а волуш, Дала и хотамул мурсалина вал анбияъ ву иза аьлла, изий долуш, цо и пайхамар хоржуш хилча-м, иза-м башха цецвала хӀума а ма дацарий. Амма оцу Зайд бин Хьарисаца оцу заман чохь хаьржинарг пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, вацара цо иза, Мухьаммад бин Ӏабдулла, Дала цунах пайхамар ван 10 шо хьалха хилла долу хӀума ду иза, лаххара барамехь. Дала 10 шо даьллачул тӀаьхьа бен цунах пайхамар вина а вац, амма и пайхамар вале, оццул инзаре тамашийна гӀиллакхаш хилла-кх Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах цхьа жимма мала кхетта хилла волу стаг, цунах цхьа жимма мала хьакхавелла хилла волу стаг, цунах кхин дӀакъаста ца луш, оццула кхочуш долу, хестаме долу лакхара гӀиллакх хилла-кх Делан Элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Цундела боху цо: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма сийлахь долчу, ма лакхахь долчу гӀиллакхехь ву хьо, я РасулаллахӀ. Цундела вай Делан Элча везар, оцу Делан Элчан гӀиллакхехь нисдалар ду-кх вайна тӀехь, вай декхар ду-кх иза. Вайна и муха везар вац, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Зайд бин Хьарисата-м шен хенна харжам бина Делан Элча хаьржира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма вай тахана хӀора дийнахьа, хӀора дахаро масийттаза харжам кховдабо вайга. Делан Элча хоржу ахь, я хьайн дегӀан лаам хоржу ахь. Делан Элча хоржу ахь, я шайтӀан некъ хоржу ахь олий, хӀора дийнахь адамийн дахарехь велла дӀаваллалц харжам бан безаш ву иза. Дийнахь масийтта харжам бан безаш бу цо. Делан Элча хоржу ахьа, я хьайн дегӀан лаам хоржу ахь. Ӏуьйра ламазан «Аллаху акбар» аьлла молла кхайкхинчу хенахь бу и харжам вайн тӀехӀуттуш. Хьайн дегӀан лаам, хьайн дега лаам хоржуш бу ахьа, я Делан Элча хоржуш ву ахьа. Цундела хьайн дахарехь сих-сиха Делан Элча а хоржуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан дахарехь хьо нислахь, декъала хир ву хьо. Нагахь санна хьайн дегӀан лаам, дега лаам айина лелахьа, дакъазалла герга ю, веза-сийлахь лекхина волчу Дала Ӏалашдойла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала хестийна хилла волу «وإنك لعلى خلق عظيم» бохуш, Дала хестийна хилла волу, вазвина ваийтина хилла волу Делан Элча везар лойла вайна, вовзар, цуьнан гӀиллакхехь нисдалар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.